Dia daoibh, mise Mícheál Ó Muircheartaigh agus is breá liom na scoileanna. Cuimhin libh an brat glas, slachtmhar, na bailte slachtmhara go léir mar thosnaigh sé ins na scoileanna. Brat ansan chun bheith gníomhach, ag imirt, ag rith, ag siúl agus gach rud. Agus nach iontach an rud é anois go mbeidh an Gaelbhratach ann, suim a bheith sa Ghaeilge, é a labhairt agus é a chothú agus tathaint a dhéanamh ar dhaoine eile a dhéanamh. Éireoidh leis mar tá sé ins na scoileanna, go n-éirí libh leis an nGaelbhratach. Hello guys, cén chaoi a bhfuil sibh? Is mise Stiofán Ó Fearghail ón mbanna ceoil Seo Linn. Caithfidh mé a rá guys, bail ó Dhia oraibh as an obair ar fad a rinne sibh chun an Ghaelbhratach a bhaint amach. Is rud fíor, is rud speisialta é sin, taispeánann sé go bhfuil spéis ag daoine sa nGaeilge ag an scoil, bíodh sé ar an mbunleibhéal, bíodh sé ar an meánleibhéal, cibé cén rud, fair play daoibh guys, tá sibhse, sibhse na daoine atá ag coinneáil na Gaeilge beo. Tá ceol Gaeilge amuigh ansin, tá spórt as Gaeilge amuigh ansin, coinnígí leis, coinnígí léi, is píosa craic atá ann, Píosa spraoi, ná bíodh aon bhrú oraibh, bail ó Dhia oraibh ar fad. Is mise Joe Canning agus tá mé ag tacú leis an nGaeilge. Is mise Dáithí Ó Sé, is as Gaeltacht Chorca Dhuibhne mé. Thug an Ghaelainn an-chuid deiseanna iontacha domsa i gcaitheamh mo shaoil. Is linn ar fad an teanga. Dia dhaoibh, is mise Catherine Thomas, is féidir linn ar fad ár gcúpla focal Gaeilge a úsáid. Bímis bródúil as na Gaeilge. Hi, Myles Ó Sé anseo. Ba mhaith liom labhairt libh mar gheall ar an nGaelainn. 'Sé ár teanga dúchais é agus ba cheart go mbeimis á labhairt an t-am ar fad. Má thá Béarla agat, ba cheart cúpla focal a dh'fhoghlaim i gcónaí. Is ó Éirinn sinn, ba cheart go mbeadh an Ghaelainn againn. Bain taitneamh aisti agus labhair í. Is mise Christina McMahon, cé nach bhfuil ach cúpla focal agam, táim sásta iad a úsáid. Haigh, is mise Paul Geaney. Cé nach raibh Gaeilge agam ó dhúchais, dheineas iarracht úr ar scoil agus anois bainim úsáid aisti chomh minic agus is féidir. Is mise Mick Galwey, comhghairdeachas libh ar fad, an Gaelbhratach abú! Is mise Mark Kelly. Tá an domhan siúlta agam mar bhall den ghrúpa Altan. Seo mo mhac Sam. Tá Gaeilge agam freisin. Tá bród orainn go bhfuil ár dteanga féin, an Ghaeilge, againn. Is mise Marc Ó Sé. Rugadh agus tógadh leis an Ghaelainn mé. Is múinteoir Gaeilge mé agus táim an-bhródúil as an teanga. Is linne í ar fad. Labhair í. Is mise John Spillane as Corcaigh. Labhair an Ghaelainn, tá an Ghaelainn go hálainn, tabhair aire di agus labhair í, go raibh míle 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 maith agaibh. Óró sé do bheatha abhaile anois ar theacht an tsamhraidh. Woo-hoo! Is mise Séamus Ó Ceannabháin. Is féidir linn ar fad iarracht níos mó a dhéanamh ar son na Gaeilge. Conas tá sibh? Is mise Steve Cooney agus tá Gaeilge na hAstráile agam agus tá mé an-bhródúil faoi sin. Mar a deir siad san Astráil, G'day mar atá tú! Is mise Peter Coonan, is Gaeilgeoir mé agus táim ag tacú leis an Ghaeilge. Gaeilge abú. Is mise Mícheál Ó Fionlaigh, cé nach bhfuil mé líofa, Tá mé bródúil as an Ghaeilge. Scrín is ainm dúinn, tá cúpla focal againn agus táimid an-bhródúil as an Ghaeilge. Is mise Bernard Dunne. Ní raibh aon Ghaeilge agam ó thús ach dhéan mé iarracht agus táim líofa anois. Is linn ar fad an Ghaeilge. Is mise Aoife Scott, is as Baile Átha Cliath mé. Chuaigh mé go scoil lán-Ghaeilge agus is breá liom an teanga, is aoibhinn liom é. So, labhair í, úsáid í agus bainigí triail as. Yep! Má chaillimse mo theanga caillfidh mé mo chiall, mar is deise liomsa an teanga ná an greim a théann im bhéal. Bhí sí agam im naíonáin is bhí sí agam le sleacht, is go dtí an lá go gcuirfear síos mé, beidh sí agam go beacht. Labhraímíst ár dteanga féin, bímís mórálach aisti, labhair í agus mairfidh sí.